Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairansa gurúfor báiye, bicí bicí cúkuriya. Añárar báiyainde koumor hédmotor mazé din rait guzaródde báiyain, onoráre Allah tabaraka wa taala háyat daraz gorí douk, afot balattú mahfúz rakúk, hamanir mazé borkot douk, moribár somot mazé kolma loi moribálla buli Allah taala kolma nosib gorouk. Toi aiyó októr mazé alhamdulillah, tuáñra onorá cúkuriya gorí, zeturá niki koumolla, koumor mofator mazé abas dór, onorá bicí bicí cúkuriya gorí, onorá dilor sáñte onorálla dua gorí. Toi ó báiyain, e koum ibá, ibá cékua iye gorá no foribó. Koum ibá cékua goijjá. Añára zeto din hárai felaiyí, añára hétolla duk faiddi, hétolla fool ói giyói goi. Ziíne din háraiyóre koumor holla besi, matá besi, koumoré besi besi hár, ítarattú bicí duk laibó. Rohingya koumottú ki asó? Zaga zobin asé, foicá hori asé, kintu onoráttu no. Onorár no hín foicá. Zaga zobin ó onorár no. Gór ó onorár no. Aijja 75 bosór foijjonto tuáñra ar añáráre kolom loiyóre jenosaid gorí aiyédde, yiánor mazé ekkán gorí demak diyó né? Yiánor mazé zodi demak di faittá, tóile añárar iín añárar uore azab óiye dé, yián malumat óito. Ar kessú maincé añárar Amirul Muminin Cék Ataullar cékua goródde asé. Tuáñra cékua goródde hítara goru moic ókkole cékua goríba dé. Zetará din hárai felaiyé, goru moic boni giyé goi, bibinno musolman házir na kafer, besa kina ó, dinoré besa kina goré hítara. Tuáñrattú ki asé añárar héçe? Gos zali diyé Moge, Bormaye, kiyólla zali di faijjé? Tuáñr rait nai, hók nai, gulam banai felaiyé. Tuáñrar hókolla, raitolla maittí de honnúa asé? Rohingya koumor elomdar ókkol de, gorur fuain ókkol, ziín niki baár mullukor mazé dalali gorí gorí koumor nam dóri dóri, óra Rohingyar nam dóri dóri besa kina gorí hoór. Koumor faida ki goijjó tuáñra? Tuáñra Rohingya koumor lidar nam dórodde no né? Biyakkol ókkol, córom no lage? Tuáñra nesniti hári loi fedde yá hoçé gila? Koumiyot hári loi fedde yá hoçé gila? Tuáñra gulam banai de yá hoçé gila? Tuáñra nize baze tarár loi besa kina ói tuáñrar nesniti hárai felaiyó, fura koumor nesniti hótom ói giyói goi. Yá tuáñra hálla matiba? Hóde Mogor loi milidde. Ó bolotor fuain ókkol, Mogor loi kile milodde tuáñra? Tuáñra héde sitta niki? Tuáñrare dec sára banai felaiyé, koumiyot sára banai felaiyé. Tuáñra hé decót táiran sa, Arkanor zobinot táiran sa. Tuáñrar koumiyot hári loi felaiyé, nesniti hári loi felaiyé, beggún hári loi gulam banai. Hítarare kengori milta, kile milta? Tará añárar nesniti gán tará loiyé, añárare gulam banaiyé. Toi gulam kengori milibo héçe? Tará zendilla, añára zedin héndilla óiyum, kanune, duniyair kanune, hókumotor kanune, hédin añára beggúnor milla. Duniyai Arkanor zobinor mazé zetuwa koum asé, beggúnor loi milla. Tuáñra yad asé koumor muhálef, nizor bohútalla koumor muhálef gorí, koumore beggúnore hótom goríbolla ziín soór, tuáñra sáñt hone dibo? Jahel ókkole dibo dili. Jahel ókkole sáñt diba, jahel ókkol hótom ói zaiba goi. Amirul Muminin ziba niki asé, Cék Ataullah, híba mumin ókkolor amir híba. Tuáñra beiman ókkolor amir no. Aijja party banor, hailla folana banor, Háilla tosna banor, hín gossó kela niki? E gorur fuain ókkol. Hé? Hín gossó kela? Mujahed hodin gossó kela niki? Fathi banor de. Ruáingga koumor uggúa fathi salai no faror. Amottá uggúa fathi niya zurom diyóre noiya manúic banadde bóle. Suddigga suddir munafekor fuain, dalalor fuain. Koumore duhaite ar zaga no fodde ne? Kiyólla héen goródde? Saf gorí hálak ói zaiba goi. Saf gorí hálak ói zaiba goi. Aijja koum dorbodor kiyólla ói giyé goi? Tuáñrar héçe dhullila gorí félai háiyoró. Bana lokkó bazai zille. Uiye górore hái, gas gusóla hái, bazai ze eille, ende tíyai táke de. Boiyar mele to fori zagói. Ei mosola héndilla. Tuáñrar ki ceñth asé héçe? Mog loiyóre ceñth loi melodde né? Ceñth tole millo de? Aijja Mog loi miliyóre kiyólla daiya foijjé tuáñrattú Arkanor zominottú? Hé? Kene military obinor aitiyar félai félai daiya foijjé? E gorur fuain, bolotor fuain. Tuáñra hókolla giya goródde naki de asé ki na hó, koumore besi bolla goródde? Koumor doiyus boni giyé goi. Bála honnán, bura honnán no siner, iman nai. Allaye hon zagat zaiyóre tíyaito hoiye, honnán ma dóitto, honnán dóitto hoiye, yián de añáttu elóm nai. Koumore keéngori hálak goijjum? Hétolla iín beggún cúri diyóre. Hátiyar zeté din no dóro, ete din tuáñra endilla beizzotir mazé táiba. Morato táiba. Tóile beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Beggúne zibá fathi uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, ibár mazé hémayot goríbolla kucíc goró. Ibáre izzot dibolla kucíc goró. Ibáre mumikká loi zaibolla kucíc goró. Ibá háilla uitar fathi, hálika fathi no. Fura koumor fathi ibá. Híbare dorbodor goríbolla dalal ókkole giya goródde. Aijja 6 bosór foijjonto ibáre hótom goríbolla saádde kiyólla? Tuáñrare besibolla óto de. Besa kina gorí háibolla. Ruáingar besa kina hótom ói giyé goi. Tuáñra ziín niki yá foijjonto duha dór, iín honíkka basi no faribá. Yían yad raikkó. Te hétolla mor bazi ókkol, honó fathire Bormar hókumote no dhora. Arkan Rohingya Salvation Armyre dhora de. Híbare fasek banaibolla hodún munafek ókkol neilló. Tuáñra basi faribá? Honíkka basi no faribá. Beggún hálak ói zaibá goi. Allar wada. Hétolla iín beggún cúri di, beggúne ek rosi dóriyoró zodi tíyodde óile, onorar zomin ankori thaimor mazé onorar átor mazé ai zaibo. Baáror ziín dalal ókkol asé, híinore lidar no hoiyó, Ruáingar elómdar no hoiyó. Aijja híinore lidar banaiyóre añáráre tobá gorí félai de. Dalal tabbere añára lidar banai. Duniyaiye híanore de asé mani loiyé. Hétolla muúntu lidar midar nam no dóriba. Beggún beimanor hándan ókkol iín. Koumore besibolla giyé de. Koumor hókor insáf dile híanore tobá goríbolla giyé de baár mulukor mazé ítara. Te hétolla koumore koum boniyóre, insán boni, zodi rait fodde óile, tuáñr beggún fura duniyai tuáñr de. Tuñí zodi gulam bonodde óile, honó zagar mazé tuáñr rait nai. Tuñí kessú no faiba eçé, tuáñr kessú no hín. Hétolla bazi ókkol, miliyar miliyar thiañ ógoi, tuáñrar izzot nai. Zeté din rait no fai, eté din rait olla kucíc goró. Rifujir mazé dui foisá loiyóre nizor imanore besero. Beggún hálak gor. Iín cúri de félo tor giya. Iín cúri de félo. Allaye mana goijjé de yíanore torok gorí félo. Te hétolla sóiyi usulor uore aiyóre zodi ham goródde óile, incáalla, baiththá thaimor mazé Onorar right onorar átor mazé aái zaibói. Gulamir sifot félai diyói. Aijja 75 bosór añára gulami thenni di, añára gulami thenni híyan góli giyé goi. Aste aste bonedde koum. Ibáre amottú hótom goríbolla hoto dhoilla fathi dahór. Ín félai do torika. Monsak, monsak, monsayi no. Mujahed zete boni no fare. Hétolla mujahid zetará boinné, banaiya fathi híbare izzot ehteram gorí, nizoré de asé fuaine héçe bútore gola di, zodi híbar mumikká loi zodde óile, tuáñrare honóki beizzuti gorí no faribó, honóki mari no faribó, honóki haçi no faribó. Aijja fathi híba no táito buli, Hóda ki kosom, tuáñrare beggún eddó haçiyóre, aró beggún haçibo keén golaito. Héttorá na kolo na dine. Biyakkolor hotá hoói hoói, biyakkol ókkolor hotá fúni fúni, nafak ókkolor hotá fúni fúni, koumor ultha ultha abas ókkol dódde. Ín cúri de felógoi hotá. Añárattú honó tuáñrar hotá fúna no foré. Beiman ókkolor hotá no fúni añára. Zin mumin ókkol, muttaki ókkol asé, hítarar hotá fúni di. Cótkora 95 percent beiman ókkol beggún, alem, zalem, mastor beggún. Etolla manúice basó onora. Hókkani alem ókkolor izzot ehteram goró. Behókkani zin asé, inore lati maro zin bohá kintu. Beggún beiman ókkol, beggún biyari ókkol, beggún fek biyari ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.